Ve vana sana. Ve mũthenya ũmwe nailengile na yu wesa kwĩthĩa nalika ungu wa kĩtanda. Tyo wĩsĩ itanda syĩthĩawa syĩ sya waya. Nanũna vu ungu to ũla mũthenya mwĩto wa ũvuvu. Nĩvithĩte. Ĩsĩ nalĩ ũthi preps. Ati kalanga na tika na 2010 thelu. Mwalimũ oka ku. Ĩĩ, ndomo kũsisya kana ve andũ matialĩte kũu. Wĩsĩ nyie nakwa nalika ungu wa kĩtanda na nasũva na i waya. Nĩkĩto nũna vu ungu. Nolwa kana nĩ mwasa. Mawetha nĩmo maumĩle. Ona mwalimũ ndeatindianĩa. Ambie, "Timothy, tafadhali. Toka uende." Nambe no vyũ, lakini amawa thiĩthiu. Nĩwene mawa. Ma Timo. Timo, haraka, toka hapo. Eh? Ona kwĩ sukulu ve ĩvĩtyo wĩsĩ nesa ĩvĩtyo ĩsu yethĩwa, nĩwĩsĩ no iwe ũweva. Ona ethĩa ti iwe. Ona nĩsĩ kwĩ andũ maandĩkawa noise makers. Ndwĩ sukulu, lakini wĩsĩ we wetwa noise maker. Nĩ nwa list ya noise maker, nũkwĩtwa, na ndwĩ sukulu. Aukua. Na tie nũmenetwe nĩ class monitor, ndakũmenete. Aukua, lakini yo ũtevu nthĩnĩ. Nyie takwa ndevu nthĩnĩ new'aa nde mwĩanĩe. Ona ethĩa ndikw'o mbandĩke. Ana ũtwema nĩ ũleo mbandĩka, by the way. Ndĩleo mbandĩka ata yu. Akwa nĩthĩa nĩ noise maker. Oi, oi, ndatĩka 59.